Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv niam Pov Muas yuav rov qab los tham ib zaj neej neeg uas yog sau tuaj ntawm ib tug me txiv tsev thiab. Es yog li no zaj neej neeg ntawm no yuav muab sau lub npe hais tias poj niam tsab ntses. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus uas tseem muab lub sij hawm los koom nrog kuv thiab nawb mog. Es kuj tau ntev ntev ncua lawm mus tau ntau hnub uas kuv tsis tau los koom nej nyob rau saum huab saum cua thiab ho tsis tau los tham nej cov neej neeg los nej ho ua lub siab ntev pub rau kuv thiab yom. Es peb sib cog los mus mloog tus me txiv tsev ntawm no zaj me neej neeg, seb kuv ho muab tham thaum pib mus txog rau thaum xaus es kuv yuav coj nej mus tau li cas yom. Nyob zoo rau koj me muam, hauv kuv lub neej ces muaj ntau ntau tsav ntau yam nawb mog. Kuv yuav tau koj nyab lawv los ua kuv lub neej ces sim neej no los tau ib tug poj niam tsab tsab ntse tas siab nrho. Tsis yuav yus hais ib sim neej yeej tsis yuav kwv yuav tij hais ib sim neej. Nws xav tias nws qhov yog, nws xav tias nws qhov yog, nws xav hais tias nws ua thiaj yog, nws xav hais tias yog nws xwb thiaj li txawj. Ces kuv ua lub neej nyuaj siab tas siab nrho na, es kuv thiaj xav muab tuaj rau koj tham rau saum huab saum cua. Nyob li ntawm wb ces puag thaum wb tseem ua nkauj ua nraug uas wb tseem hluas hluas tas zog ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais tias lawv tsob Hmoob ntawd lawv yeej muaj ntsis cob ntxhais thiab. Es seb puas khuam yuav, yog hais tias tsis khuam yuav los kuj kav liam. Tsis paub hais tias lawv cob los tsis cob thiab, tab sis lawv cov ntxhais ntawd ua nkauj fa txhua txhua tus los yog. Ib tug ntxhais no yeej mus ib zaug nkauj fa los mas thiaj li, ib zaug los ob zaug nkauj fa mas thiaj li yuav tau, yuav txiv tsheej. Es no tsis paub hais tias yuav tim leej twg es kom kuv tsis txhob tham no los zoo nkaus li yus ib ntseg tsis tshua tau. Ces lawv tsev Hmoob ntawd ces lawv muaj ntsis hais lus loj tsawm tsawv, niam tais yawm txiv thiab cov ntxhais los yeej tsis tshua txawj hais lus pes tsawg. Tiam sis zoo li lawv kuj hlub hlub yus kawg nkaus thiab ces xav xav ces kuj tso tsis tau tseg ces wb kuj sib sau los ua lub neej na. Sib sau kiag los ua ib lub neej ces kuv kuj xav hais tias thaum pib na yom, ces thaum pib kiag los chiv peev ua wb lub neej ces kuv yeej xav twj ywm rau kuv lub siab hais tias yus pom xeeb yuav luag los nrog yus nyob ces yuav tsum tau yuav lawv siab me ntsis los yog tias lawv hais li cas los yuav tsum tau mloog lawv hais thiab, rau qhov tias yus yog tus hauv tsev, lawv yog tus los sab nraud los no ces kuv yeej muaj ntsis kws nws thiab na ces o, ua cas sib ywj sib ywj los mus tau li ib lub hlis ob lub hlis ntxiv tom qab ces nws coj nws tus cwj pwm loj zuj zus zoo li qhov qub. Hais lus nrov zuj zus nrov zuj zus zoo li qhov qub lauj, ces kuj tsis pom qab yuav hais cas na. Tiam sis kuv kuj ib txwm mus mus tom lawv ces kuv kuj swm zuj zus lawm thiab. Tiam sis kuv tus poj niam ces nws coj nws tus cwj pwm ces o, tsis pom qab yuav hais li na. Txhua tsav txhua yam hauv wb lub cuab yim neej ces nws hais tias kom wb mus hnub no qhov no los kuv yeej yuav tsum tau nrog nws mus, yog kuv tsis nrog nws mus ces yeej tsis tag. Yog nws hais tias tsis mus no ces tsis tas mus xwb na ces o, wb ua lub neej yeej nyuaj kawg nkaus. Los nim sib yoog sib yoog los mus tau ob peb lub xyoos ntxiv tom qab ces wb kuj muaj li ib tug me nyuam ntawm lawm thiab. Ces thaum no wb muaj kiag ib tug me nyuam lawm ces nws tus cwj pwm yeej coj txawv hlo. Yus hais tias tsis mus, tej qhov teeb meem me me dog dig xwb tsis khuam mus ces tsis mus, los nws cuag kaum yuav mus ces txawm yuav mus, tej qhov tsis tsim nyog ua los nws yeej ua txhua nrho. Ces kuv ywj nws thiab uv nws ib ntus dhau ib ntus los mus txog ntua rau thaum wb muaj wb tus me nyuam thib peb. Wb twb muaj li ntawm peb tug me nyuam ces wb twb sib yuav tau 6 mus rau 7 lub xyoo ntawd. Ces kuv tus poj niam ntawm no xyaum coj phem zuj zus ces kuv cia li yoog thiab yoog yoog thiab yoog ces kwv tij niam pog txiv yawg tu siab tag. Vim li cas koj tsis uv nws tiag tiag, koj tsis yoog nws tiag tiag ces yus lub neej yuav tawg tiag tiag. Muaj qee zaum zoo li nws kuj ua tau li nws lub siab xav los yog hais tias yus ua mus kuj tsis yuam kev thiab. Tiam sis muaj ntau zaum ces no ua rau yus poob peev loj loj tas zog. Ua rau yus poob peev loj loj thiab muaj ntau tsav ntau yam ua phom sij los mus rau qhov yus cia yus tus poj niam los mus txiav txim. Ces ib lub neej khov tag npaum li no es cia yus tus poj niam los mus txiav txim ces yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Yus ua ib tug txiv tsev, koj txawm yuav mus ua tau ib lub vaj ib lub tsev los yog ib yam dab tsi los nws yeej tsis qhuas koj. Yog hnub no koj coj rawv nws nrog nraim koj no ces ua tau lub zoo lub phem, yus yeej paub tias phem los nws kuj tsis cem yus thiab. Tiam sis nws qhia li cas koj ua li ntawd ces thiaj li tsis muaj teeb meem. Ho yog hais tias yus nyob nyob es yus cia li nws txib kiag yus, yus cia li mus ua tau ib yam ces nws yeej tsis qhuas. Nws yeej tsis qhuas yus ib sim neej, ib chim los txog ces yeej muaj qhov cem yus, yeej muaj qhov thuam yus. Peb ua neej nyob yus tso yus tus poj niam los ua ib tug txiv tsev los yog ua ib tug coj mas ua nyuaj tshaj plaws. Poj niam lub tswv yim mas yooj yooj yim thiab lub siab muag muag ib sij pauv ib yam tswv yim tshiab. Ces ua tau ib yam dab tsi los wb yeej muaj kev sib cav sib ceg los kuv yeej ywj nws ib ntus dhau ib ntus. Qhov sib qhov hnyav liaj teb los mus rau txhua tsav txhua yam hauv lub neej ces cia kuv tus niam tsev nres tag nrho. Cia nws los mus nres tag nrho, nws los mus ua txhua tsav txhua yam li nws lub siab xav ces o, thaum no ces wb lub neej kuj uas nce ib qib thiab, tej thaum kuj ho poob ib qib thiab ces zoo nkaus lub neej yeej caum tsis tshua cuag luag pes tsawg thiab lub siab tawv tsis txaus. Ua thiab ua ces lawv cov ntxhais los yog kuv tus poj niam ntawm no lawv cov viv ncaus thiab niam tais los mus rau lawv cov noob ntawd mas qhov ncauj nrawm nrawv thiab ua dab tsi mas niam tais yawm txiv los mus rau cov viv ncaus paub tas huv li. Ces kuj ua ib lub neej nyuaj nyuaj kawg. Yus ho tsis mus khwv los nws cem yus ua hnub ua hmo tias yus ua tsis taus txiv thiab yus tsis mus khwv. Kuv tus poj niam no lub qhov ncauj lam heev xwb, nws sab tes sab taw yeej heev thiab tiag tiam sis ua tam chim xwb. Ua liaj ua teb mas qhov ncauj pawv puab pawv puab tiam sis nws ob sab tes ces no ua txij tog txij peg thiab tiam sis mas ywm dawb do xwb, ua tam chim xwb, tsis muaj ib lub suab uas yuav zoo. Kuv lub neej ces yeej muaj ntau tsav ntau yam uas nyuaj tas siab nrho. Ho poj niam zoo li no mas coj nyuaj tshaj plaws ib sim neej li na, yeej tsis yog hais tias tim yus ua mus ua los qhov tim yus ntawd vim yog yus ua tsis tau. Yus tsis mus ua dag ua zog los nws cem ncauj pawv puab hais tias yus tsis mus khwv noj khwv haus, koj ho mus ua dag ua zog los yuav tub qaug nws kiag, yuav txhaum nws kiag. Ces wb txawm muab sib tham los mus ces o, lub neej no yuav nyuaj, me tub me nyuam los loj zuj zus tuaj ces kuv kuj tau txiav txim siab mus ua dag ua zog. Thaum koj mus ua dag ua zog koj mus khwv tau nyiaj lawm los nws tsis tab cuab vij zeej tus me tub me nyuam tiav dab tias qhuas nyob rau vaj hauv tsev tos koj. Nws ces tsab zag ntshis, koj mus khwv tau nyiaj nws tsis muab coj los mus ua tej yam koj tseem ceeb. Mus khwv tau nyiaj, yus mus khwv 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 los txog nws hais tias nyiaj tag. Kuv tus poj niam ces sim neej no nyias ua zoo nkauj tshaj plaws. Nyias ua zoo nkauj tshaj plaws ces no yus los txog ces nws tej niag hnab khaub ncaws, tej niag tub khaub ncaws los mus rau tej niag tshuaj tham plhu tej. Ces nws hais tias nws muab nyiaj siv li ub li no tag lawm. Ces o, wb muaj lus sib cav sib ceg, thaum no koj hais tsis tau koj tus poj niam. Ces yus los cem nws los nws haj yam ua heev rau yus, ces yus tsis pom qab hais li cas na. Ces qhov chim mas sib ceg ua noj ua haus xwb mas twb tsis npaum li cas thiab. Tab sis koj mus khwv noj khwv haus los txhaum, koj tsis mus khwv noj khwv haus los txhaum, nws ua dab tsi ib nyuag hnyav zog ib nyuag sab zog los nws cem koj. Sim neej no tsis pom qab muab yus lub no hwj chim txiv neej yawg ntawm no mus tso rau qhov twg los yog hais tias tsis pom qab rau siab li cas li. Chim siab tas siab nrho, kuv niam thiab kuv txiv lawv ces hnyo daws kuv xwb. Los kuv yeej xav hais tias kuv nyiam thiab kuv hlub lawm kuv yeej txiav txim siab yuav lawm ces kuv ua ib siab ua. Ces ua thiab ua los mus tau ntau hnub ntxiv tom qab, ces kuv txawm nqa tau ib qho nyiaj uas yog kuv mus ua zog nqa los txog ces nws muab siv yam li uas tsis muaj qab muaj hau. Los txog ntua rau kuv tus poj niam ces nws muab siv ua dog dig tag, ces nws tig loo cem tias tsis muaj nyiaj siv es cas txiv neej dab tsi tsis paub mus khwv nyiaj. Ces o, thaum no kuv nqa tau nyiaj los rau nws ces nws muab siv ua dog ua dig tag, ces kuv hais tsis tau ces xyoo ntawd wb kuj txiav txim siab mus xauj tau peb ib tug txiv ntxawm lawv ib daim teb zaub coj los mus ua, ces wb kuj ua daim teb zaub ntawd tau ib lub xyoos. Tau kiag ib lub xyoos los nws tau tsis paub hais tias yus khwv thawm niaj thawm xyoo li luag tej laus hais es thiaj li tau nyiaj. Nws tau kiag nyiaj xwb ces nyiaj tsis paub txuag li lauj, tsis paub los mus tsav lub cuab lub yig hais tias muaj qhov nyuaj muaj qhov nqaib li ntag. Tab siab ntua hais tias tsuav nws tau noj tau hnav, tsuav nws tau ua zoo nkauj xwb. Cov poj niam uas ntse ntse, cov poj niam uas ua txawj txawj ua phem mas luag tsis tsab phem, luag tsab zoo zoo nkauj xwb na. Luag tsab zoo zoo nkauj, ib tug niam tsev siab zoo los yog ib tug niam tsev uas coj zoo ces luag noj nyog hnav nyog xwb ces luag yeej nyob luag tas niaj tas xyoo na. Ho kuv tus poj niam ces nyiaj npaum li cas los muab coj mus xoov kom tag rau nws tej me ris me tsho tej yam niaj uas tsis muaj laij tsis tseem ceeb. Thaum twg koj noog kiag hais tias yuav siv nyiaj ces tab sib ceg. Ces o, kuv tus poj niam ua heev zuj zus tuaj, nws yog tus coj tag ib puas tsav yam hauv kuv lub cuab yim na. Tawm rooj plaws ces kuv ces hnav me nplo tsawv tib tug me khaub hlab hnyo, ho kuv tus poj niam ces ua khwv khwv me plaub ntsej plaub muag daus lawm. Ces xyoo ntawd wb ua ib cim zaub los nws muab wb cov nyiaj coj mus siv tag ua lwj ua liam coj mus noj haus tej yam tsis yooj, tej yam uas tsis muaj nuj nqis. Ces kuv chim chim siab, kuv yeej hais tsis tau nws li na, vim rau qhov yus yog txij yog nkawm ces yeej tsis pom qab hais ib los twg. Los kuv kuj kav liam tag li ntawd thiab, ces muaj ib zaug wb txawm mus noj tshoob. Wb txawm mus noj tshoob tom niam tais thiab yawm txiv lawv, ces mus txog rau tod ces o, thaum no ces kuv tus poj niam txawm mus pom lawv cov tub zoo nraug. Kuv tus poj niam txawm mus pom lawv cov tub hluas los yog hais tias cov yawg nrauj tej ntawd na es lawv nyiam nyiam ua zoo nraug, lawv nyiam nyiam tu lawv tus kheej. Me plaub ntsej plaub muag mas daus lawm, tej me tes me taw mas no txias du dwb dais, tej me hwj txwv chais du lug lug. Ces kuv tus poj niam txawm tig los mus qhuas cov hluas nraug ntawd. Sim neej no yus tus txij tus nkawm lawv mus qhuas ib leej neeg sab nraud hais tias zoo tshaj yus ces khib yus thiab mob mob yus siab mog. Kuv tus poj niam ib sim neej yog wb sib cav sib ceg ua noj ua haus ces kuv yeej ib txwm ua los laus li no lawm ces nyaj kuv yuav tsis muaj dab tsi nyuaj. Tiam sis nws mus qhuas tim ntsej tim muag ntawm kuv tus kheej hais tias lwm tus zoo rau kuv. Qhuas tsis qhuas qhov twg, qhuas qhov zoo nkauj thiab zoo nraug. Sim neej no nws tsis pom qab yuav hais zaj twg nawb. Ces kuv tus poj niam mus pom lawv cov yawg nrauj thiab cov hluas nraug uas tus cev du dwb dais laus ntxhwb ntxhawv lawm. Ces kuv tus poj niam tig los qhuas li ntawd rau kuv ces kuv yeej txawj chim na, kuv thiaj txawj chim ces txij li thaum ntawd ces kuv tus poj niam tsab zaj ntshis, ua khwv khwv tas siab nrho, mus hauj lwm ces mus ib hnub ib hnub ib hnub tsis paub los tsev. O, nim tsis pom qab hais zaj twg ces kuv tus poj niam mus deev hluas nraug na, kuv tus poj niam mus deev hluas nraug. Yog ib tug poj niam uas lub siab zoo tiag tiag ces luag yeej hais tias muaj li cas los noj li ntawd, muaj li cas los hnav li ntawd. Txawm hais tias qub me ntsis lawm los muab ntxhua dej huv swb si ces lam nyob lam noj no na. Cov poj niam zoo li no mas yog cov poj niam zoo, thiab koj tsis khib nws npaum li cas ces nws no lub siab zoo npaum li ntawd. Ib txhia poj niam mas nws nyiam nyiam kom koj mus khib nws, kom koj mus ntxias nws, tab sis hom poj niam zoo li no no mas nws muaj ntsis ua me nyuam yaus. Nws txiav txim tsis tau ntawm nws tus kheej es nws pheej ua me nyuam yaus ntau dua. Ho yog cov uas koj coj koj tus cwj pwm es khov kho tawv qhawv, koj tsis quav ntsej nws npaum li cas ces nws tsim txiaj npaum li ntawd rau koj. Cov no ces yog cov niam tsev uas tsheeb hav, cov no ces yog cov niam tsev uas tej lim. Es kuv tus poj niam ntawm no ces tau kuv hais tias tsis yog tug neeg tej lim, tsis yog tug neeg tsheeb hav. Kuv los khaub hlab hnyo, kuv niaj hnub mus khwv nyiaj khwv noj khwv haus los rau hauv lub cuab yim neeg. Kuv tus poj niam, kuv tej me nyuam los khaub hlab hnyo, ceb muag zwb zees, nws yeej tsis quav ntsej. Nyob li ntawm nws tus kheej mas nws muab nyiaj coj mus kho nws tus kheej kom zoo nkauj tas siab nrho, thiab nws tseem mus tham hluas nraug nyob rau sab nraud. Ces nws tus hluas nraug ntawd ces nws yog ib tug hluas nraug laus, yog ib niag nraug laus, nraug lej nraug laus. Ces poj laib los tham coob, hluas nkauj los tham txhua. Ces nws mus qhuas txoj kev zoo nraug ntawd rau tus txiv neej ntawd. Ces txawm peb cov poj niam los yog mus thab luag tej lawm ces luag ib txwm noj haus li ntawd ces lawv yeej ua tsis tshua zam li thiab. Ces kuv tus poj niam txawm mus qhuas rau tus txiv neej ntawd hais tias nws zoo nraug. Ces tus hluas nkauj, tus txiv neej ntawd los kuj qhuas kuv tus poj niam hais tias zoo nkauj, ces nkawd kuj tau muaj txoj kev hlub sib daj sib deev thiab teem caij teem nyoog. Teem caij teem nyoog zias ces thaum no nkawd twb sib tham los mus ntshe tau li ib tog xyoo ntawd lawm. Sib tham los mus tau ntshe li ib tog xyoo ntawd ces kuv mam li paub kuv tus poj niam ntawm no tus cwj pwm me tswb me ntsis, thiab kuv mam li paub ces kuv mam li los mus soj nkawd ob niam txiv ntawm no los mus, ob niag hluas nkauj hluas nraug ntawm no. Ces soj thiab soj ces kuv txawm ntes tau kuv tus poj niam thiab nws tus hluas nraug. Ces thaum kuv ntes kiag tau ces kuv tus poj niam pes tsawg cuaj kaum los tsis yuav kuv. Hais npaum li cas hais npaum li twg los yeej tsis yuav kuv. Ces nws txiav txim siab tawm hauv kuv lub neej mus ces kuv tau quaj thov nws hais tias wb tej me tub me nyuam tseem me me tsis tsim nyog nws ua li ntawd rau kuv. Txawm hais tias nws tau deev hluas nraug nws txawm ua li cas mus lawm los kuv tsis quav ntsej, tej ntawd yog nkawd kev nkauj kev nraug. Tiam sis thov nws rov qab los yuav kuv es ua cov me nyuam niam, thiab kom kuv tsis txhob ua lub siab phem rau nws ntxiv lawm es kuv cog lus li ntawd ces nws yuav cog lus rau kuv thiab es kuv yuav hlub nws. Ces nws cuaj kaum, kuv tus poj niam cuaj kaum los tsis kam no ces nws muab cov me nyuam faib, wb muab cov me nyuam sib faib. Ces nws cuaj kaum los tsis kam ces kuv thov tag ib puas tsav yam, kuv quaj thov nws los nws yeej tsis kam ces nws txawm khiav raws nws tus hluas nraug mus. Thaum no nws khiav raws nws tus hluas nraug ces nws tau nrauj kuv niam tes nrauj na. Niam tes nrauj tiam sis kuv quaj heev ces kuv yuav nrauj tsis tau rau nws ces nws ntshai tsam kuv tsis pom zoo ces nws los niam tes zoj zeeg, muab daim me ntawd nrauj cuam sis rau kuv es nws nim sau zog nws tej me khoom es nws tawm plaws hauv kuv lub tsev mus. Kuv chim chim siab tas siab nrho, kuv tus poj niam twb mus nrog tus hluas nraug ntawm no ntshe nyob tau li thaj tsam li ib lub xyoos. Ces kuv nrog cov me nyuam nyob ces kuv kho kho siab tas siab nrho, cov me nyuam los tseem me me ces muag zwb zees. Kuv niam ua lub neej tsis muaj poj niam. Ces kuv mam li tig los mus xav txog puag thaum wb tseem hluas hluas, kuv thiaj xav zoj hais tias cas kuv yuav ywj kuv tus poj niam lub siab ua luaj. Txhua txhua tsav txhua yam nyob rau hauv lub cuab yim neej ntawm no, kuv tus poj niam hais tsawg los los kuv yeej yuav. Ua cas nyob rau hnub no es kuv no ho hais tsis tau kuv tus poj niam. Kuv muab nws ywj dhau lawm es ua rau yus mob siab tas siab nrho. Koj muab ywj nws siab dhau heev lawm ces nws cia li ua ib tug neeg xem lis ces nws cia li tsis mloog koj hais. Kuv nim los twb zoo zaum xav, kuv nim xav twj ywm hais tias yog muaj ib hnub twg kuv tus poj niam rov qab los es ntshe kuv yuav tsis pub nws ua tej yam kom raws nws lub siab xav thiab cas lub sij hawm tig tsis tau rov qab es kuv yuav muab nws los mus coj puag thaum me me li ntawd los mus txog thaum laus li no, es cas kuv tsis coj kuv tus cwj pwm kom heev zog qhov no thiab es yuav khoom kom tau nws. Es tsam no kuv tso nws ywj ywj siab es nws no kuv khoom tsis tau nws lawm ces nws niaj hnub nrhiav kev nrhiav tswv yim khiav tawm ntawm kuv mus. Es tsam no es kuv nim hais tsis tau ib los li. Es muab ywj dhau lawm ces thaum lawv tig ua rau yus ces yus ho mob siab. Ces kuv chim chim tau ib lub xyoos nkaus los kuv yeej tsis tso kuv tus poj niam pov tseg, kuv yeej muaj lub siab xav hais tias muaj ib hnub twg es nyaj nws yuav rov qab los hlub peb cov txiv tub, ib leej niam nyaj lub siab yuav tsis phem npaum li ntawd. Ces nws khiav raws nws tus hluas nraug mus nyob tau ib lub xyoos ntawd ces nws kuj muaj kev sib cav sib ceg me ntsis me ntsis txog ntawm txoj kev ua nkauj ua nraug. Kuv tus poj niam ces yog ib tug neeg laus muaj cuab muaj yig, muaj poj niam me nyuam tag, muaj cuab muaj yig, muaj txiv muaj txij muaj nkawm li no es nws cia li khiav raws nws tus hluas nraug xwb ces no nws tus hluas nraug tsis tshua xaiv nws pes tsawg, ua li luag tej hais os, noj thuav tsw quav nyob txaus tsw paus. Mus nyob nyob tau ib ob lub xyoos ntawd ces zoo nkaus muaj lus sib cav sib ceg, nws tus txiv hluas nraug ntawd muaj ntsis tham hluas nkauj, tham hluas nkauj thiab ua tej yam phem phem yam saib tsis tshua tau kuv tus poj niam ntawm no. Ces nyob nyob muaj ib hnub kuv kuj tau cheem tsis tau kuv tus kheej, kuv kuj tau hu rau kuv tus poj niam hais tias kuv tus me ntxhais nws tsis tshua zoo neej thiab nws nco nco tas zog es seb uas kuv tus poj niam khoom no ces kom los saib peb cov txiv tub ib zaug. Ces nyob nyob hnub ntawd kuj zoo thiab kuj zoo caij zoo nyoog thiab ces nws kuj los. Nws kuj los saib peb cov txiv tub ces thaum no nws kuj hlub hlub peb kawg nkaus. Ces tab tom uas nws thiab nws niag hluas nraug nkawd muaj lus sib cav sib ceg tsis sib haum xeeb ces nws kuj tau rov qab los rau hauv vaj hauv tsev ces nws kuj los quaj plhws ob tug me nyuam. Nws coj ib tug lawm, nws tso ob tug nyob ces nws kuj tau los quaj plhws ob tug me nyuam ces, o, thaum no ces nws quaj heev ces kuv kuj tau hais rau nws hais tias txawm wb txoj kev nkauj kev nraug kev niam txiv wb muab nrauj tso tseg lawm los no twb tsis tau tag wb tiam mog, wb tseem hluas hluas thiab sij hawm tseem muaj rau wb es kuv tsis xav kom tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, kuv xav kom koj rov qab los nrog kuv nyob zoo li qhov qub. Kuv tau hais kiag tib los li no rau nws xwb ces nws cia li txhos caug ntua los mus thov kuv kom kuv cia li tso kev rau nws los nyob hauv vaj hauv tsev rov qab los hlub ib yam li qub. No nws txawm ua txhaum txoj kev txhaum mus lawm los nws thov txim ntau ntau rau kuv thiab es nws mam li tso txhua tsav txhua yam pov tseg es los ua kuv ib tug niam tsev zoo. Sim neej no lub siab mob mob tas siab nrho na, tsis pom qab yuav hais zaj twg. Nws mob mob kuv lub siab tas siab nrho, tsis pom qab hais zaj twg los kuv tus poj niam nws ua ib siab los mus thov kuv. Thaum uas nyias nyob nyias mas koj lub siab ywj fab ywj fwj, koj xav hais tias nws los tej zaum yuav tau nws thiab, tab sis yuav ua tiag tiag, yuav rov qab los ua txij ua nkawm tiag tiag es yus nim muaj qhov chaw txias txias siab hais tias cas nws twb lawm nws tau ib ob lub xyoos no es yus ho uas kam nws rov qab los nrog yus nyob. Los yus nim xav zoj hais tias tej me tub me nyuam twb tsis tau niam es no yus yuav rau ib tug tshiab los los ntshe yuav tsis zoo li qub. Es kav liam yus muab txhua tsav txhua yam ntawm no tsuj nthi ntawm taws es ua ib siab rov qab los yuav kuv tus txij tus nkawm ntawm no xwb es lub neej thiaj li yuav kawg. Ib siab xav li no, thaum nws tso ncauj tso lus kiag hais tias nws yuav rov qab los ces yus ib siab xav li no, ib siab xav hais tias o, ua cas yus yuav mus ua yooj yim tag npaum li no. Tsis tsim nyog nws thiab yuav rov qab los nyob ua ke lawm. Ces kuv kuj tau teb rau kuv tus niam tsev hais tias tej me nyuam no yeej nco nco koj kawg, yeej xav kom koj ua niam kawg tiam sis xyov wb mus puas tau lawm ces no kav liam cia wb nyob wb li no xwb ntshe yuav zoo dua. Ces kuv tus poj niam kuj txhos caug ntua los mus thov kuv hais tias nws lub siab ntshaw rau sab nraud, vim yog nws tau coj nws tus cwj pwm es no mus nyiam rau cov txiv neej nyob rau sab nraud. Sim neej no peb cov poj niam los yeej ntshaw lub cev zoo nkauj zoo nraug, ho nej cov txiv neej los twb ib yam ne, nej twb ntshaw txoj kev zoo nkauj zoo nraug thiab. Es thaum twg uas koj ib tug poj niam los yog ib tug txiv neej twg es los hais lus zoo rau koj thiab zoo nkauj zoo nraug ces koj yeej yuav tsum qaug quav. Es yeej yuav muaj lub siab xav hais tias no ua ib zaug tas lawm los tseem tshuav ib zaug dua. Es yus twb laus lawm thiab es no muaj tej tug tub hluas los yog hais tias tej tug ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug li ntawd los ces yus yeej muaj qhov nyiam thiab tiag. Es kom kuv cia li thov, cia li zam txim pub rau nws. Ces o, nws quaj thov kuv rau tom ub tom no ces kuv kuj tau txiav txim siab rov qab los mus lees kuv tus poj niam ntawm no. Ces tag nrho cov kwv tij los mus rau cov nkauj cov muam yeej cem kuv kawg nkaus hais tias kuv tsis yog txiv neej yawg. Kuv tsis yog txiv neej yawg es no kuv thiaj li khaws luag tej qub thiab poj niam mus ntev tag npaum li no mus ua zoo siab zoo ntsws ua cas kuv ho yuav tau. Los kuv teb rau lawv hais tias no kav liam, ntshe kuv yuav lam yuav rau qhov tias hlub cov me nyuam dhau lawm thiab es ntshe yuav txiav txim siab yuav. Ces tas kuv niam thiab kuv txiv los mus rau kuv cov kwv tij yeej cem kuv kawg nkaus hais tias koj tus poj niam ntawm no yeej tsis hlub koj tiag tiag thiab nws lub siab yeej tsis zoo tiag tiag. Nws ua tag los ua dua, ua zaum tas los zaum thiab peb hais neb tej plaub tej ntug ua ntu zus los mus. Nws yog ib tug neeg nyiam plaub nyiam ntug, yog neeg ruam tsis yog neeg ntse. Es ua loj cov kev tsuab tag puas tsav puas yam thiab ua nyuaj siab tag npaum li no es kuv tsis yeem los cas. Yog kuv tseem rov qab los mus yuav kuv tus niam tsev ntawm no ces lawv txiav kwv txiav tij txiav niam txiav txiv tag nrho, rov qab txwv kuv, tseem txwv kuv heev tshaj puag thaum tseem ua hluas nraug. Ces o, thaum no kuv tus poj niam los kuj quaj thov kuv kawg nkaus thiab cov me nyuam los kuj tseem me me tiag. Tab sis no kuv cov niam cov txiv los mus rau cov kwv tij ntawd yeej hais kawg nkaus ces kuv mam li los mus ua twb zoo xav na. Thaum no ces kuv tus poj niam ces twb rov qab los nrog kuv nyob ib nrab ib nrab ib nrab rau qhov tias wb muaj ob lub tsev. Wb muaj ob lub tsev ces kuv tus poj niam yeej los mus qhib vaj qhib tsev nyob rau nrad ces nws yeej los mus nyob nram kuv ib lub tsev. Ces los mus qhib tsev ces nws yeej los nyob ces nws yeej coj ob tug me nyuam ntawd mus zov tas hnub tas hmo thiab wb yeej sib raug zoo lawm. Thaum no los kuv tus poj niam mus ua hluas nkauj ces nws ua zoo nkauj ces yus yeej tseem muaj qhov khuv khuv xim nws thiab. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis pub kiag, ces lawv cem cem kuv tas siab nrho, ces lawv kuj hais tias kom kuv los mus rau hauv ncoo siab siab xav. Ces kuv kuj los mus xav ib nqes zuj zus na, nyob hauv wb lub cuab yim neej ces muaj ntau ntau tsav ntau yam. Nws txoj kev thab plaub thab ntug los mus lob 100 tsav yam rau kuv lub cuab yim neej, tos kuv lub neej mus tsis taus los twb vim yog nws tib leeg. Koj khwv npaum li cas khwv npaum li twg los ib tug poj niam tsis txawj khaws nyiaj, ib tug poj niam tsis txawj ua txhua tsav txhua yam los mus nres lub cuab yim neej es tiam dab tiam qhua los mus yog ua tus me tub me nyuam siv nyiaj nyob rau vaj hauv tsev. Nws yog ib tug neeg siv nyiaj loj loj tas siab nrho, haus loj haus laib, hais lus loj loj. Tiam sis nws yog tus neeg uas yus nyiam es yog tus neeg uas yus hlub ces yus lam ua nyob rau ntawd. Kuv nim los mus xav ib nqes zuj zus los mus txog ntua rau thaum nws mus qhuas lwm tus sab nraud uas zoo nraug tshaj kuv. Los mus txog ntua thaum nws mus qhuas kiag lwm tus sab nraud es luag zoo nraug tshaj kuv thiab luag muaj peev xwm tshaj kuv. Nws tau hais nws tej lus rau kuv hais tias poj niam nyiam lub cev zoo nkauj zoo nraug ib yam li txiv neej. Es no kuv es kuv niag twb tsis txawj ua zoo nraug, kuv twb tsis txawj hnav khaub ncaws thiab kuv twb tsis txawj ua hab haij. Ho nyob li ntawd lawv cov hluas nraug ces ua txhua tsav yam txhawm rau nws. Sim me neej no yuav ua cas ua tau zoo nraug, yuav ua li cas ua tau tus neeg zoo, neeg muaj nyiaj. Kuv tus poj niam siv nyiaj loj loj tas siab nrho, wb khwv los tau npaum li no lub xyoo wb khaws tsis tau ib qho nyiaj cia. Nws tau siv nyiaj lawm ces tag nrho tag nrho hauv nws lub hnab mas nws thiaj li siab thiaj li nqig. Thaum hais tias nyiaj tag lawm ces tij laug los cem yus ua lwj ua liam yam li tsis muaj qab muaj hau. Peb ua neej nyob no yog cov niam txiv es sib sib cav sib ceg ces yeej yog thaum nyiaj tag ntau dua. Es chim chim siab ces kuv nim xav ib nqes zuj zus, kuv xav hais tias yus tus poj niam kiag es nim thuam yus, vim li cas yus thiaj ua tsis tau qhov zoo nraug, vim yog yus hlub nws tag hauv yus lub siab. Txhua txhua phav nyiaj, txhua txhua puas nyiaj yus muab rau yus tus poj niam khaws, yus tus poj niam twb tsis txawj hlub yus ib qho, ib ce khaub ncaws twb tsis yuav pub rau yus hnav. Tawm rooj plaws yus tawm tib tug me nphob tsum los yus xav hais tias kav liam tsis xwm teb xwm chaw los xij es yus txuag yus tej nyiaj txiag rau yus tej poj niam me nyuam siv, es tsuav kom lawv tau lub neej zoo, tsuav kom lawv tau ua txoj kev sov siab ces kav liam. Es yus nim ua ib tug me no hnav khaub ncaws qub qub, tib tug me nphob leg, tib tug me daj ntuas, es twb tsis phim teb tsis phim chaw ces thaum no nws tsis pom yus txoj kev zoo nraug, nws tsis pom qhov uas thaum ub es twb sib sib nyiam. Es koj los twb xaiv tau kuv xwb, kuv los twb xaiv tau koj xwb, es nws tsis xav tej no. Ib sim neej kuv tus poj niam yeej tsis nrhiav ib ce khaub ncaws rau kuv hnav, yeej tsis yuav ib ce khaub ncaws rau kuv hnav. Koj saib koj ntuag dhau lawm, khaub hlab dhau ces koj mus yuav koj xwb. Yus khwv tau nyiaj es no cia rau nws siv mas nws thiaj li zoo siab, ho yog hais tias yus khwv tau nyiaj es cia yus siv me ntsis me ntsis ces muaj lus muaj teeb meem. Ces kuv mam li los tig xav kuv niam kuv txiv lawv tej lus hais rau kuv na. Thaum ntawd ces kuv ywj fab ywj fwj, kuv yeej xav hais tias txhua tsav txhua yam ntawm kuv tus poj niam tsuas nws kam lees rov qab los nrog kuv nyob ces kuv yeej ua tau. Tab sis kuv xav txhua tsav yam txhua txhua lo lus uas kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tag nrho rau kuv, lawv hais tias phem tsuas yog ib tug moj, cov zoo tseem muaj coob. Koj tus poj niam no phem tas ib sim neej khoo koj rau qab roob qab hav tiv tshav tiv nag. Khwv npaum cas nws tsis pom koj lub dag lub zog, tseem deev hluas nraug, tseem mus ua dog ua dig nyob rau sab nraud khiav raws hluas nraug lawm. Es mus tau npaum li no lub xyoo es los txog es koj tseem yuav thiab, tseem pub los tsev thiab, es koj tseem hlub thiab, es yog vim li cas? Es koj puas yog ib tug txiv neej yawg lawm? Koj yeej yog peb ib leeg tub tiag, tiam sis koj yuav tsum xav txog koj lub neej thiab, koj yuav ua koj lub neej ua rov ua rais. Es thaum twg koj lub neej thiaj li yuav caum cuag luag, thaum twg koj yuav ua tau neeg zoo? kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau muab kuv cem cem li no ces kuv kuj xav txhij xav txhua ces thaum no kuv lub siab muag ces kuv kuj tso tau kuv tus poj niam. Ces thaum no kuv xav txhij xav txhua xav ntxawm ntxawm tag ib puas tsav yam na, sim neej no yus nim tsis tau yus tus niam tsev ib lo lus zoo, yus tsis tau nws ib yam dab tsi ua kom rau yus muaj kev cia siab. Qhov yus tau ces tsuas tau nws lo lus cem, tsuas tau nws lo lus thuam. Txhua txhua tsav yam uas yog kuv ua ces nws yeej thuam txhua txhua zaus, tsis muaj ib zaug hais tias yuav pom zoo nrog. Ces kuv yeej tu tu siab kawg nkaus li lawm thiab na, kuv tsis pom qab yuav hais cas. Ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus poj niam hais tias tej zaum kuv tsis pub nws nyob hauv kuv lub tsev, kuv yuav nrhiav neeg los nyob thiab kom nws tawm es lawv yuav los nyob, thiab kuv tsis yuav nws lawm rau qhov hais tias dej txiag paug siab lawm ces tej zaum kuv yuav tsis yuav tau nws lawm. Ces nws kuj tau quaj thov kuv cov poj niam uas deev hluas nraug mas nws coj nws tus cwj pwm uas ntsoos tsoos tsawv tsawv thiab ua tib tug neeg dub muag tsawv tsawv. Chim yus siab thiab tsis chim lauj, nws los quaj thov ib puas tsav yam, yus noog tag nws txoj kev ua niam txiv nrog rau nws tus hluas nraug. Thaum ntawd nws tws kev lawm ces nws los piav qhia tag ib puas tsav yam, yuav tias qhia kom zoo tsis qhia zoo ces tsis yuav. Es luag los piav luag tej me kev hlub es yus mas nim tshuav npau pa tshuav npau pa xwb, es nim tsis pom qab ho yuav hais zaj twg. Es no nws mus tham tau cov txiv mos mos ab, mus tham tau cov txiv uas keej keej es ua txhua tsav txhua yam rau nws mas nws los piav qhuas piav qhuas li ntawd rau yus los yus twb tsis xav. Yus mob siab tas siab nrho, tshuav me me ces yus twb xav tsaug taws kom nws ploj ntais rau puag tim qab ntug. Es chim siab thiab tsis chim siab tsis pom qab yuav hais zaj twg ces kuv txiav txim siab tsis yuav kuv tus poj niam ces kuv laij nws tawm hauv kuv lub tsev. Kuv rov qab laij nws tawm hauv kuv lub tsev dua zaum ob ces nws kuj thov kuv thiab quaj kawg nkaus tab sis kuv tsis quav ntsej. Ces nws kuj tau coj cov me nyuam rov qab los nrog kuv nyob ces nws cia li mus qhov ntawd li lawm na, ua heev tas siab nrho. Nws ua heev tas siab nrho ces nws yuav muab kuv tua pov tseg, muab peb cov txiv tub tua kom tuag kom tag rau qhov hais tias tim peb xwb es nws thiaj ua lub neej zoo li ntawd. Los kuv tsis quav ntsej na ces kuv rau siab ntso los mus ua kuv lub neej es no tu kuv cov me nyuam li ntawd ob lub xyoos rau peb lub xyoos ntxiv tom qab no. Ces kuv tus niam tsev ntawd ces kwv tij los tsis pub, neej tsa los tsis pub, ces wb tau tsis sib yuav, yeej tsis sib yuav lawm tab sis pheej ua nkauj ua nraug. Ces kuv tus poj niam no lawv niam tais yawm txiv niam pog txiv yawg lawv tsis pub nws tuaj ze kuv li lawm ces nws kuj txiav txim siab tawm qhov ntawd mus. Nws txiav txim siab tawm qhov ntawd mus ces xyov nws mus ua laib ua lees, hnov hnov nyob ib ntus nyob pem Suav, nyob hnov nyob ib ntus nyob rau qhov txhia qhov chaw, nyob rau qhov ub qhov no puv ntias nyob rau teb chaws Nyab Laj huv tib si. Ces kuv kuj mus npau taws tas siab nrho ces kuv xav xav ces kuv thiaj li txiav txim siab tsis yuav. Ces thaum kuv tsis yuav nws kuv laij nws tuag nthi tawm hauv kuv lub vaj lub tsev, kuv txiav txim siab tawm qhawv los nws quaj qawg thov kuv txhos caug los kuv muab nws luag tso rau nraum zoov. Ces kuv txawm kaw kuv lub qhov rooj rau ces nws quaj quaj txaus ces nws kuj mus lawm na. Ces kuv mam li los mus tham tau kuv tus niam yau tom qab no. Kuv mam li los mus tham tau kuv tus niam yau tom qab no, ua cas kuv kuj mus yuav tau ib tug nkauj xwb thiab xwb. Kuj yuav tau ib tug nkauj xwb, nyuam qhuav los ntos nkauj hnub nyoog thaj tsam li 17 mus rau 18 lub xyoo ntawd. Nws kuj txawj txawj xav tas siab nrho, kuj yog kuv niam kuv txiv los mus rau cov nkauj cov muam rau kuv cov kwv tij los mus nrog kuv xaiv tag nrho. Ces lawv hais tias tus no xwb thiaj li los mus hlub tau kuv ob tug me nyuam thiab thiaj los mus ua tau kuv tus niam tsev. Ces kuv kuj txiav txim siab los mus nqis tsev hais nws na, rau qhov hais tias yus yog ib niag yawg nrauj lawm. Ces los mus nqis tsev hais kuv tus poj niam ntawm no, ces kuv kuj coj nws los nrog kuv ua lub neej, ces wb ua lub neej kaj kaj siab tas siab nrho. Thaum kuv tau kiag kuv tus niam yau no tom kuv ho paub piav kuv tus niam loj txoj kev phem. Kuv tus niam yau no los nrog kuv nyob tau npaum li no lub xyoo, tau xya yim kaum lub xyoo no. Nws ib ce tshiab tsis yuav hnav na, nws noj hnav li teb li chaw, tib tug me phob tsum peb cov niam tsev yog tus neeg yuav zoo thiab yuav hlub koj. Tsis cas pes lawv yuav mus noj hnav qab qab hnav zoo zoo thiab yuav sawv kub loj loj rau lawv coj es lawv thiaj li nrog koj nyob. Tus neeg uas tab siab nrog koj ua neej, tus neeg uas yuav hlub koj tiag tiag tsis tsim nyog koj yuav mus nqis peev loj npaum li ntawd rau lawv. Kuv yuav kiag tau kuv tus niam yau ntawm no los poob nthav rau kuv lub tsev, kuv thiaj mam paub hais tias poj niam zoo es zoo li cas, tus poj niam phem lim hiam es ho lim hiam li cas. Kuv tus poj niam tam sim no ces kuv tso plhuav kev, kuv kuj tsis khib tsis hais npaum li cas los nws kuj txawj coj txawj yoog xwm teb xwm chaw coj li ib tug niam tsev. Yus mus khwv nyiaj lawm nws txawj tiam dab tiam qhua, txawj siv hauv lub cuab yim neej los rau tej me tub me nyuam txhua nrho. Koj tawm rooj plaws koj muaj txoj kev kaj siab lug, koj los txog lub vaj lub tsev qhuas qhwb qhawv cheb mis qab phais tsib taug du dwb daim. Los txog ntua hauv lub vaj lub tsev nws muaj ntau tsav ntau yam qhia rau yus, los yus hais tias li no xwb kav liam, los nws yeej ua twj ywm li nawb. Ces kuv kuj yuav kuv tus niam tsev ntawm no los yog tus niam thib ob ntawm no los mus tau xya yim kaum lub xyoo no. Wb yeej tsis muaj lus sib cav sib ceg, nws tej me ris me tsho los tseem muaj hnav ces nws yeej tsis yuav. Me khau rau me ib puas tsav yam nyob tib tug me daj hlaws phim nkaus kuv thiab xwb los kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus. Ces kuv kuj rov qab los mus yug tau ob tug me nyuam tom qab no ntxiv thiab nrog rau kuv cov. Thaum no niam mus ua laib lawm ces niam muab pov rau niam tais lawv ua dog ua dig ces kuv tus me nyuam quaj quaj kawg nkaus ces kuv kuj mus tos tau uas kuv plaub tug me nyuam no los nrog kuv nyob ua ke lawm na. Thaum ntawd ces wb twb muaj plaub tug me nyuam ces niam loj coj ob tug lawm ho tshuav ob tug nrog kuv nyob ces kuv kuj tau los mus coj kuv cov me nyuam los nrog kuv nyob ces me nyuam kuj coob coob kawg nkaus thiab ntxiv rau niam yau tam sim no ob tug ces peb kuj yog rau leej. Los wb nim rau siab ntso khwv zoo nkaus hnub twb tsis nco ntes hmo twb tsis nco ntes twb dhau ib niag dhau ib xyoos los mus tau xya yim kaum lub xyoos. Es nim ua lub neej so siab so nyiaj txiag los tsis nco ntshaw, no nyiaj tag los yus tsis nco txhawj es yus ua ib tug txiv tsev nyob es yus nim tim paj lawv ho ntaus es zoo zoo kuv siab tas siab nrho. Tam sim no kuv thiaj paub hais tias peb poj niam nyob yog cov neeg uas nws khaub hlab hnyo tib tug me daj hlaws tib tug me khau los tu tu tsawv ntxim tsw tsw zis laus ntxim tsw tsw av tsw khib nyiab tus no thiaj yog tus neeg uas txuag nyias thiab los nrog koj nyob tau ua ke. Ho nim tawm rooj plaws es cov me ua khwv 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 mas nim tsw qab zib tsw nab hoom ntxiag no me tes me taw mas hnav khaub ncaws luv luv. Cov no ces yog cov siv nyiaj loj tshaj plaws me ris me tsho me khaub ncig khaub ncaws mas yuav tsis paub hais thiab. Qhaj ntawv lawm tsheej tas hnub tas hmo twb tsis los no ua hauj lwm los muaj. Kuv xav hais tias yog peb cov tseem xaiv txij xaiv nkawm na, peb cov tseem xaiv txij xaiv nkawm ces yuav tsum xaiv tus neeg uas coj tus cwj pwm kom haum yus thiab. Nws los paub hais tias yus yog txiv, ho yus los paub hais tias nws yog niam, es ob leeg sib yoog sib pab ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, tsis tso rau ib leej twg ua. Qhov sib qhov hnyav tsim nyog sib pab yuav tsum tau sib pab. Qhov sib qhov hnyav tsim nyog ua yuav tsum tau sib pab ua. Yus mus khwv nyiaj lawm, tus niam tsev nyob hauv vaj hauv tsev yuav tsum tu me tub me nyuam los mus pab hauv lub cuab yim neej tiam dab tiam qhua, hu tej neeg luag ntxhi. No txawm hais tias ib tug ntxhais es ua zoo nkauj ho no nti ncauj liab ploog ploog xwb los yog nti ncauj kwv cos ces zoo nkaus li twb tsis zoo nkauj twb tsis tsim nyog. Es no tej tug uas nws noj hnav du dwb dais nyob dog dig ib yam li tej niam tsev los yog xwm teb xwm chaw xwb ces peb yeej saib nws zoo nkauj tshaj qhov no tej tug uas nws tham tshuaj haib haib es nws ua zoo nkauj. Leej twg tus niam tsev yog ib tug neeg uas coj tus cwj pwm zoo li kuv hais no ces zam kav tsij hlub hlub nawb mog, txhob cia nws plam ntawm koj sab tes mus. Es yog koj mus pom ib tug hluas nkauj nyob rau sab tod es zoo nkauj es koj xav nrauj koj tus poj niam xwb ces thov tso tseg nawb mog. Yus tus niam tsev yeej zoo dua, yus tus niam tsev yog tias coj tus cwj pwm tus tus thiab zoo li kuv hais no ces yeej zoo tshaj qhov uas koj mus dwb ib lub neej dua tshiab. Peb cov niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus uas nej raug qhov teeb meem zoo li kuv qhov no ces tseem muaj tus zoo nyob tau hauv ntej tos yus nawb mog. Kuv tus niam tsev niam loj ntawd ces kuv ces tib tug poj niam no ces kuv yeej ua lub neej so siab so los mus tau xya yim kaum lub xyoo no los kuv tus poj niam yeej tsis pauv nws tus cwj pwm. nws yeej coj zoo zoo hlub kuv ob tug me nyuam, hlub kwv hlub tij, hlub kuv cov me nyuam uas niam tso tseg es niam loj wb cov ntawd los nws yeej hlub tag nrho, hlub kwv hlub tij, paub siab paub qis, paub qhov yuav siv nyiaj li cas, yuav khaws nyiaj li cas, txhua tsav txhua yam luag paub tab hnov xais tiag tiag li na. Ho nyob li ntawm kuv niag niam loj ces tam sim no ces ib sij ib tug txiv, ib sij ib tug txiv ho luag loj luag loo qab teb qaum teb puv ntias. Hnov hais tias ib ntus yuag yuag, hnov hais tias ib ntus rog rog, hnov tsab mob tas lub neej niam tais ces sau tsuaj rau qab zej hauv zos. Es xyov nws mob nws tus laij dab tsi, noog tsis tsis ces hais tias mob pem mob nrad, mob mis nrab qaum, mob tes mob taw txhua tsav txhua yam. Tiam sis mas raws li cov niam muab tshuaj ntawd lauj no mas nws muab tib co tshuaj uas mob tsev me nyuam los mus rau kho nws tej chaw mos ntawd xwb. Es tsis paub hais tias tam sim no kuv tus niam tsev ntawd ces coj li cas na. Es txog ntawm nws lawm ces yus yeej tsis quav ntsej nws lawm ces yus yeej kav liam thiab, tab sis thaum nws tseem nrog yus nyob ces yus lub neej yeej poob qis kawg nkaus. Poob qis kawg nkaus tsim txom yus lub siab lub ntsws ua tas puas tsav puas yam. Rau qhov nws ntse dhau koj hais tsis tau nws. Nws ntse tshaj qhov uas koj yuav hais tau nws lawm ces yus hais tsis tau na mog. Es yuav tsum mus yuav tus kom ruam phim yus thiab coj tus cwj pwm kom haum yus es los nrog yus ua neej thiaj li so siab. Tam sim no kuv tus poj niam wb tam sim no ces wb kuj rau siab ntso los mus tsim vaj kho tsev los mus ua txhua tsav txhua yam ua lub me nyuam neej kuj xwm teb xwm chaw tsawm tsawv lawm thiab na mog. Es ua ntej kuv txoj me suab dab neeg ntawm no yuav kawg ces kuv xav fij me ntsis lus mus rau kuv niag niam loj los yog hais tias kuv tus poj niam uas kuv nrauj lawm. Kuv hais li no rau koj nawb mog kuv tus me poj niam ntse. Koj txoj kev ntse es koj nim ua txhua tsav txhua yam rau kuv, qhov zoo qhov phem kuv yeej tseem khaws tau tag nrho rau kuv lub nruab siab mog, es kuv nim ruam ruam kuv twb tham tsis tau ib los tseem ceeb los mus rau saum huab saum cua los. Kuv hais li no rau koj na, koj nim coj koj txoj me kev ntse tawm plaws hauv kuv lub neej mus lawm. Es koj nim tsis kam nrog kuv ua lub neej es tam sim no ces kuv kuj hnov xov hais tias koj kuj tsis tau muaj ib lub cuab lub yig tseem ceeb thiab. Koj kuj muaj ib tug mob, xyov yog nws mob nws dab tsi, tab sis koj niam yeej niaj hnub sau tshuaj ncig qab zej dhau hauv zos. Es kuv xav hais li no rau koj es kav tsij rau rau siab coj koj txoj me kev ntse los mus nrhiav ib lub neej rau koj thiab los mus tsim kho koj tus kheej kom koj txawj koj ntse thiab koj tsim txiaj tshaj qhov ntawm koj tuaj nawb mog. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv ruam ruam ces kuv twb mus nrhiav tau ib tug ruam ruam zoo ib yam li kuv los mus nrog kuv ua lub neej lawm. Es nyob li ntawm kuv ces kuv kuj ua lub neej tam li kuv txoj kev ruam. Es kuv kuj los khwv muaj noj muaj haus ua dog ua dig xwm teb xwm chaw thiab kuj tu wb tej me tub me nyuam nyob xwm teb xwm chaw lawm thiab nawb mog. Es kuv xa me ntsis no rau koj xwb es no zaj neej neeg ntawm no ces kuv yuav muab tham thiab los xaus tso tseg li no xwb. Es xav qhia rau nej cov ua ntxhais los yog cov ua me tub me nyuam, peb txawm ntse ntse npaum li cas los yuav tsum tau mloog yus tus txiv hais thiab. Koj txawm ntse npaum li twg los koj yuav tsum tau mloog koj tus txiv hais. Qhov tsim nyog hais koj mam li hais, tsis tsim nyog hais tsis txhob hais nawb mog. Koj txawm ntse npaum li twg los txij hnub no koj sawv kev tseem mus ua koj lub neej lawm, koj mus muaj tus txiv lawm, koj yuav tsum tau huab hwm koj tus txiv, mloog koj tus txiv hais, ua neeg ruam. Yuav tsum tau ua neeg ruam txog thaum nws twm tswv yim lawm koj mam li pab me me xwb los yeej tsis ua li cas nawb mog. Es no nco ntsoov hais tias peb yog ib tug poj niam ces peb yuav tsum tau ua neeg ruam, tsis txhob ua neeg ntse thiaj li tsis yuam kev nawb mog. Es zaj neej neeg no ces yuav muab tham thiab los xaus tso tseg li no xwb es thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tseem muab lub sij hawm los koom nrog kuv thaum pib los txog thaum xaus thiab. Es zaj neej neeg ntawm no muaj ntau tsav ntau yam lus los yog hais tias muaj tej nqe uas tsis tshua zoo mloog pes tsawg ces kuv tau muab txiav tawm lawm thiab no es tus me tij laug los yog tus me txiv ntxawm ntawm no koj ho hnov koj zaj me neej neeg ntawm no los ho thov zam txim pub rau kuv thiab es ua tsaug ntau ntau rau koj zaj neej neeg ntawm no uas koj tseem xa tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua. Es txawm tham tau li cas xwb los peb lam mloog li ntawd na, es noj qab nyob zoo rau nej txhua txhua leej txhua tus, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Es nyob zoo rau nej, peb mam li sib ntsib dua.